son go siad beag tá. Tá mu i seoineo agus an lá go bra ríist á láine chéling I cáile beir hen. Breanna ce a chunig na mórí gosáin níos túiscin na héna chuí be go bíide chu seo. Sílam go gealháin binge chuinte seo arb seo. Nach braid sa giche síolta. Inniu tá mu go le plé leis Tambóirín seo. Making chip, láta eile de húil agus dúinn se tarrán. Tá si bna cinná ceol a dhéana leis I gánseach. Mestú ó si bna aige. Fáin lom agus dúinn mu ceol. Nis leis I Tambóirín inga tastó se web. Tastó glú. Á fláta tá dintas fápar. Marcódaí nó crayon nó paint leis máisiúcháin inga. Stáplóid. Stói á glantóid fuipa. Páltóid agus slám pónarí terim. Inis, leis máisiúcháin na dhingar dús, ionta bunos cían na plátaí agus an tíb seo bhna pláta a náite tá muid go le máisiúcháin inga. Ach inniu tá me go le gúsad marcódaí agus féidir lí péin éon rud úsáid, says you paint úsáid marcódaí pean luí éon rud a bit. Agus a tíir tá miscail inga na cinál carclacha inga I gcuid seo. Nis sin tí bháin dinta, tí bhile tá rud zifriúlíonga beidir dá omlán na leoga chuir nó beidir strí chu I gcuid seo. Breanú sé rud éigin cosú le seo. Sin an máisiúcháin dinta an Tambóirín. I céim seo, ionta thart a rís na plátaí mar seo, tóg an glú, agus chur glú imó an phláta. Ní heastan mórán ach chur rins maid, timpeall sin a lug. Cuid na pónarí terim isteach tong na plátaí, agus brú an nuas an pláta le an nuas I ceán I tá híos an iachtar. Brú nuas go das réa. Inis fáin stáplóid agus chur cuppa stápla timpeall Nis, ní choró se sin tásúla. Nis tá mu bunga cléachnaí, scar go man bud an port chasa. Le seo cléach na suas, tá muid chead fáil a chuid an Tambóirín. Fáin páltóid agus chud páilháin hús nachtar I go dódhéag, making chip sin dódhéag hús ar bhhar. Ceann eile híos níochtar ag sé. Ceann ag 9. Agus ceann snas na seoirís ag 3. Fáin na puipaí na glantóid fuipaí
agus chuirimid isteach ar I gcuaigh mar cinna máisiúchan a ríist agus ba leop seo ní gáin a chud de cinál a lúb ar I chéile nuair de chur stásan ar I chéile mar sin. Agus dinge rud céanna ar I ché trífá leile. Nis, sinna goin Tambóirín críochnaid. Tá seach main an Tambóirín seo hástal amach. Tá me goil rud ba ceola chasaigh an am céanna an tóran na pegin le móid atá chur le chéalaigh fúta fata rins bliantachain agus taig Mac Donegáin agus John Ryan chóda seo go fáistí. Nes sinna goin Tambóirín, bolig isteach a ríist de máide cham, agus bei písa go hons go leile le tingaid, sláán go fóil.